Kemfot mazé aziya hoek dinot de becá bicí andolon gorér, becá bicí cendá pra gorér. Iín kiyólla gorér de onora ekká soó sai. Duniyai de yían zanaitó saidde, zibá Fortified Right Organization hoó, íba óilde Borma er dalal. Cendá pra yíanolla soleddiya ARSAr Chief Commander Abu Ammar Jununi zibá asé, ibáre ICJ mazé arrest goríbolla bóliyoré Fortify Rights hoódde organization híbaye request goijjé. Híanor baabute kemfor fablik ókkole cendá pra yíanoré solai zadde. Fortify Rights hoódde organization agency ibáye Abu Ammar Jununire ICJ mazé arrest goríbolla ziyán request goijjé, even aij foijjonto yíanor honó doronor ICC ttú answer no aiyé. Abu Ammar Jununir uore allegation lagaiyé de hían óilde, ibáye group ibá bananor baade becá bicí hóraf ham ókkol goijjé, becá bicí pablikore duk diyé, becá bicí mani hosúri ókkol goijjé, hén hoiyóre request goijjé de ICC mazé yógguáre arrest gorá zouk buli hoiyóre. Híanor uldha kemfor pablik ókkole Abu Ammar Jununilla cendá pra gorédde, andolon gorédde, ibá honóttot hóraf manúic ói no fare, ibá uggúa añárar izzot wala leader, ibáre sári diya zouk, ibáttu honó doronor case nái. E manúic ibáye añárálla bóliyoré nizor zibon kurban goijjé, én hoóiyoré kemfor pablik ókkole añára manúic íbaré wafes añárar mazé abbar sai, én hoóiyoré andolon gorédde. Cúkuriya onoráre video gán etún saiyó de yíanolla, video gánor ekká bec bec share gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.